Ӏедал ду, делахь хӀара де, важа де олуш. Иштта хьалаьлла. ТӀаккха эццехь, ас ма-аллара, хӀара байӀел телевизор чохь гина, тахана дуьххьара гуш ву суна хӀара, оха хӀоттийна муфти ма вацара, хьан хӀоттийна вара ца хаьа суна. ТӀаккха я тхо дисгахь хилла, къеданаш дигахь дукхаберш хилла а бацара, я аша муфти, хӀара муфти ву шуна аьлла, я Шелахь, я Гуьмсехь, я Мартан тӀехь цхьана а хӀара муфти ву шуна аьлла, цхьаммо тхуна хьан вовзийтина а вацара. ТӀаккха иштта и хьал долуш, Дагестане, масала, чу бахар, вайна массарна а хууш, цига баханарш именно хьалха первый тӀом болуш ваххабисташ, не ваххабисташ бохуш бара, второй тӀом болуш чисто ваххабисташ бара оцу Дагестан чу баханарш. Чисто зулам да бахана а бара. ТӀаккха уьш чу бахар, цара даьхьнарг зулам ду, цара хьадахьар ду и зулам вай чу, и дӀаала, аьлла, оцу муфтият чохь эццехь тхо долуш Ахьмад-Хьаьжа ала а алара иза. Куьмсехь гӀовшкхеча вара, Ӏеламнаха хьагулбина. Вара, вара. Дом пионер чу хьагулбина, ша вара, берриге. Эцчохь арахь, и Ленин памятник лаьттинчохь адам дара, цхьа дом пионер оцу чохь. Тхо чу дахара. Цигахь ваха а вара. ТӀаккха хӀара мила вара, Тойзнер. Селим вара, мила вара? Салман вара, вийна волу Гемчигара Мухьаммад вара, тхо ворхӀ вара, бархӀ вара. Цо хьа а гулдина, ша хӀинца юьртара, районера къеданаш дара хьагулдина. ТӀаккха тхо ворхӀ-бархӀ стаг вара-кх. Ша хӀара гӀазот ду я дац ала, шух дагавала гулдина, хӀара дӀаала дезаш ду вай аьлла. ТӀаккха Ахьмада хаьттичи, оцу чохь цхьамма хӀара гӀазот ду, гӀазкхий цхьа ша чу веачи тӀом бан беза элира бисинчара. Мила вара аьлла? И Тойзнер, и вара-кх иза. Цуьнца Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала. Хоттадича вара. Салман. Салман. Цуьнца Ахьмад-Хьаьжин дов делира, конкретно цо човгӀа а вира, дов дира цунна. ТӀаккха бисинчара. Дов муха дира цо? Основание хьайса, гӀазот хилар бара цо хила. Элира, хьо коьрта, хьо лорта вац хила, багал дӀа аьлча, хӀума аьлча хьуна, ахьа жоп дала дийр ду хи шариӀатехь догӀун. ШариӀа хетахь бахьана даш догӀун, шариӀатехь бух буй хьуна аьлча, бан бацара цу хила, ахьа хьайн ца гӀо ма юьйцу, ахьа хила, хьан гӀуллакх ду ца юьйцу, ахьа хила догӀун. Хьо воккха хилла догӀун, хьайн хьекъал эшша догӀун, хьайн цӀа а виза, хьан ла илаха иллаллах олуш бара цо, со догӀун. Цо и човгӀа вира, дов дира, тӀаккха важа гӀаьххьа юха а велира. Эццехь гӀазот мухӀле дац, зулам ду аьлла, оха массара а эцчохь тхо хиллачара сацам бира, тӀаккха тхай-тхай районашкахь деш, тӀаккха дӀа а дахана, юха районехь и дӀа а кхайкхош. Нисса гӀазкхий Шела чохь бара, цхьа суьйли амир вара охьахиъна, тӀаккха цхьа гӀо тӀехь ваххабисташ болуш. Ара а дойла, масала, юха цӀа а дахана маьждигехь, цхьа хӀара зулам ду, хӀара гӀазот дац, цхьа а ара ма волийла, гӀазот ду аьлла. ТӀаккха иштта вай волуш волу муфти Ахьмад-Хьаьжа и боху бохуш, дӀа а кхайкхош, юха халкъ ара а даьлла, тӀаккха эццера шелахо ваха а ву до Руслан ву, масала, халкъ ара а даьлла, оцу халкъо рузбанера дӀа ара а даьлла, и ваххабист цхьа суьйли, цхьа Къуддус вара иза, иза эккхийра, и хӀинца кхо вуьйцуш волу и Султан, лекха Султан хьалха а волуш, цхьанне а долуш. ТӀаккха иштта цу чохь болуш болу ваххабист боху нах эккха а бина, Делан къинхетамца кхин зе ца хуьлуш, иштта хьадаьхкина. Тахана вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, тахана тоба дича Дала къиношна гечдо боху массарна а. ТӀаккха, ну, цхьа хӀума ду, юха а Дала ма хуьлийтийла, хӀара нисделла даьлла Дала мукъалахь. Дог-ойла хӀокху воцуш, хӀокху воцуш, юха кхана ян-ян Ичкери дӀахоьцуш, со шпион вара шуна, со оцу юкъе проверке вахана вара шуна бохуш, нах гина вайна хьалха. ТӀаккха со разведке вахана вара шуна бохуш. Зулам дира-кх вайна оцу наха, Дала тӀаьхье беркате. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ас ваьхна ца ваха, Султан, хьоьга рагӀ кхочур ю, 10 шарахь хьо дуьйцуш ма вуй, со хӀинца бай дуьйцуш вац. Цундела. Со ала гӀерташ дерг хӀун ду аьлча, оха, хьуна кхин нахана вовзал со-м кхин чӀогӀа саг вац, делахь ас, Ахьмад-Хьаьжас именно хьа а веана, оцу центральный хьалха дара, и центральный хӀинца-м Делан къинхетамца хаза хила ма дезара центральный ду вай. Оцу центральный маьждиг чохь ша имам хӀоттийна вара со цхьаъ. ШолгӀа кху чохь дуьйцуш долуш долу къамел муха ду аьлча, как будто бы цу заман чохь, оха, ас къамел дӀадолалушехь элира, цигахь хилла йолуш йолуш йолу мажлиса Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал гулйина а яцара, я Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьхка гулйина а яцара аьлла, цу къамелах дика кхеттачух тера дац. И мажлис Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал кхоьллина а яцара, я Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккха кхоьллина а яцара. Ас хоьттина долуш хьо царна иштта нисделла дара иза. Цундела Ахьмад-Хьаьжа суна вевза дукха хан ю. Иштта тахана со ала гӀертарг ду аьлча, оцу кепара чӀогӀа шу Ахьмад-Хьаьжица шу гергарло хилла дика хета суна. Ну, сан цунна царна гергарло хилла, иза тахана кхин дийца оьшуш, оцу цхьана хӀумано гойтуш ду, цо ша лично ван веана, со центральный маьждиган имам дӀахӀоттавар. Со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, цу заман чохь иштта дог лазаш хилча, антиваххабисташ хилча, царна дуьхьал хилча дуй, суна тахана вай бакъдерг дийца олу, цхьадолуш долу бакъдолчуха зулам хуьлуш, питана хуьлуш меттиг а хуьлу. Шадолу бакъдерш дийцар цунах маслаӀат ма ца хуьлий. Цундела шадерг а бакъдерг дийцча а, мацах баьхначунна а дайна дерг бакъдерг дийца аьтту ца хуьлу. Цундела цу заман чохь гучуяьккхина оха махкахь хьенера антиваххабистский идеологи, мила вара и ала дӀаваьхьаш а, тӀаккха и Ахьмад-Хьаьжа воцург а, эцу и центральный маьждигехь чу запискаш кхуьйсуш, вуьйр ву бохуш, балха тӀе меттигехь чу гранатомет етташ, тӀехула герзаш детташ, масала, лелла-кх со. И Ахьмад-Хьаьжа кху махкара цхьаъ ши пӀелгаш тӀехь вагар вича воцуш, мила вара цу заман чохь олуш, уьш харц бу олуш, царна дуьхьал волуш, цаьрга дош ала ваьхьаш а, иштта иза а билгалдича бакъ дара. Цундела со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, Ахьмад-Хьаьжин некъаний а, Ахьмад-Хьаьжа мила ву ца хууш, со цкъа а ца хилла хьуна, хьуна маца вевзина ца хаьа суна, Ахьмад-Хьаьжа суна 86-й годехь дуьйна вевзаш ву. Тхо цхьана вирдехь нах ду, цхьана зуькри зияртехь лаьттина а ду. Цундела цхьа иштта тхо как будто бы Ахьмад-Хьаьжина, цунна некъана тхо дуьхьал хилла санна, и къамел ду, и дича нийса хир дац. ХӀораммо ши къийсало ду, Ӏуьйра ду вай хила. ИбрахӀим, хьо как депутат Ичкерии догӀун хилла ву хьо хир догӀун хӀинца. Цхьана хенахь догӀун, суна вевзаш вара хьо. И фамилия йовза а йовзий. И фамилия хьо хӀуллерина догӀун, хьайн последний хила дарж дуьйцуш догӀун. ТӀетоха хӀума дуй хьан догӀун. Ичкери пачхьалкх кхуллучеран догӀун. Хьан дош олуш догӀун, галлаьлча дош олуш велла ву хьо дӀа хенахь. Муха ду аьлла догӀун. Салам-маршалла ду, хьан духуш болчаьрга, оха болчаьрга. ТӀаккха уггар хьалха догӀун вай аша дӀа дуьххьара хӀоьттина хаттар тӀера дӀа догӀун мегар дуй догӀун? ТӀаккха и законехь дара, дацара догӀун, иштта дӀаваккхар, хьаваккхар, Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккхар аьлла догӀун, иштта хӀоьттира кху чохь догӀун. ТӀаккха Яндарбиевс догӀун, юьззана цхьаьнца йозуш йоцуш йолу пачхьалкх, бусалба пачхьалкх юхьмаг дӀакховдош аьлла, дӀакховдийра аьлла иза догӀун, по крайней мере догӀун, цхьа лицемерие ю и догӀун, хӀунда догӀун аьлча, и пачхьалкхе догӀун шен конституци а йолуш, шен закон а долуш, хӀокху чохь догӀун, иштта правительствехь болчара я оха а бакъдерг дийцича, я и закон, я конституци баш лоруш ма дац, тхо лоруш хилла амма, цхьа пачхьалкх кхолла сахьт дацара вай законаш. Лоруш ца хилла хьалха. Де, ца хилла. ХӀинца лоруш, хӀинца ларий. ХӀинца лоруш, хӀинца законаш лоруш, хӀинца дагӀеш догӀун. Хьалха лоруш ца хилла, хӀинца ларий. Я дешаш дацара, я лоруш дацара. Хьалха, мила ву, мичахь ду бохуш догӀун, цундела ца хилла. ТӀаккха закон тӀедиллича яцара Асланин догӀун, муфти догӀун, я дӀаваккха аьлла указ даккха, я ца даккха, я цуьнан гӀуллакх долуш болх бацара догӀун Асланин догӀун, Ахьмад-Хьаьжа дӀасатӀе. По крайней мере, Ахьмад-Хьаьжа догӀун, и санна догӀун, оха чохь дукха бу мош вац, шен догӀун, шен дош дала, дош ларош, ойланца догӀун, шен цхьа последовательность йолуш хьавеана саг догӀун. ТӀаккха аса Москва а вахана догӀун, хьан цӀа веанчу хенахь, цул тӀаьхьа догӀун, Лом Ӏелас элира догӀун, вовшах кхеташ. Йо, парламенте веана догӀун, цу чохь дина къамел догӀун, йо, иза хьахо лаьа суна догӀун. Ша догӀун, иштта, вохкавелла боху ФСБ догӀун, цуьнан белла ву боху, уггар хьалха Яндарбиевс догӀун, иза цига вахале догӀун, дуккханера Яндарбиевс и ву боху-м догӀун. Ша нагахь санна валахь догӀун, я къоман дуьхьал догӀун, ша къамел динехь, шу парламент яра, аша догӀун, постановление яккха ша цигахь дина къамел запись йина хьадеана а ду шуна. ДӀагайтийша, тӀаккха наха халкъе догӀун, дӀахаийтийша ша нагахь санна догӀун, ямарт къамел цигахь динехь, цу Путинца догӀун, охьахиъна догӀун иштта. Ша цигахь дина долу къамел нахе догӀун, дӀаала догӀун, цуьнга мах хадабайта халкъе догӀун, нагахь санна ша догӀун, ямарт хилахь, ца хилахь догӀун, и къамел дира цо догӀун. ТӀаккха насчёт ваххабистов и шарӀ суди изий важий догӀун, иштта хьехаде делахь, иза дукха дуьйцур дац аса догӀун. ТӀаккха хӀара дин догӀун, шариӀатан догӀун, цхьа дин тӀе хиъна догӀун, шад етташ доьлхуш ду вай олура цо догӀун, вай тахана кийча дац, хӀара шарӀ судеш догӀун, хӀара шариӀатский правление, хӀара важий бохуш долу хӀуманна догӀун, и позиция йолуш догӀун, иза чекхваьлла хьавеана а вара догӀун. ТӀаккха валла, хӀинца правительствехь догӀун, хӀинца оха догӀун, тхо парламентехь долуш болуш наха догӀун, шен кхара дог дац, хӀокху Апти цкъа а догӀун, хӀинца хӀокху чохь догӀун, иштта шаьш догӀун, дӀа а олура, шаьш реза а дацара, хӀара а дацара, важа а дацара, бан тхой бен догӀун, цу масха догӀун, ванах реза доцуш, я дуьхьал долуш догӀун, вообще бан буй те шайн цхьа Ахьмад-Хьаьжа вацахь догӀун, кхин ва те аьлла хеташ дара тхо цу хенахь, по крайней мере, хӀинца хӀокху чохь догӀун, хьуьлла Исмаил догӀун, аша тахана бохуш дерг догӀун, тхуна бакъдерг новости ю догӀун. По крайней мере, озвучивать деш-м ца хуьлура вай догӀун. Первый догӀун, Ас чу иккхар дона, Басаев дона, цуьнан клика дона, аса Дагестан чу.